Díomh chuirde me se Eoin Mc Evoy agus is pléisiú an bheith Caint líb inniu. Tá brom nach féidir an bheith beo líb ach tasú legam gannne an físeán seo cis. Is Teicneolaí Oideachais le Scoil na Gaeilge an Léinn Cheiltigh agus an Bhéaloidis in UCD ach nuair a bhí an am siar tróna nó ag deir seachtainna is breáil an bheith lé leis na healaíonna agus is faoi sin bhil am labhairt inniu. Bí me lé le réimse lehan meán mar sin bí me lé le pectorí a dhéanam as focail nGaeilge. Bím lé le filíocht agus sppragan an timocht rec go mór mé imocht agraíonn Ceardlann agus a bhí an dáthangach agus atá anmhríomhar ar fad. Agus le deireannas ó thosaigh an fandéim tá hééis bheith breanú chomá ar an rap. Agus is rud anna nua é sin dom ach braham goil annach chud féidireachtaí leis mar go sé leabhhealach idir an ceol agus an ilíocht agus gur breálam an chuí gur féidir na focail láiseo is dói trí bheán an rap. Mar sin inniu bhfuil labhairt faoi mo phróiseas go speisialta agus faoin gaoi a dugam faoin ealaín mar bhreálam da dúchach éon rud as a gaiintse bhreálam dá sprágach sé riont agaise tuairt faoin ealaín. Go háirid faoi láthir tá an Ceadaoine hir thuúthail agus tá sé deacair éon sólás áil agus tá an sólás le fáil ón ealaín agus nílas agan cad dhéanaing mórach é faoi láthir. Mar sin is dói an chéad rud ná déadh inspráid a hecht chuút ag ámar bheith. Mar sin bíonn sé gcónaí go má hagann smaoinemh ar le chuút beidir go dtiochach líne chuút nó íomhá spéisiúil nó aonrad mar sin fiú suirt buile de chinál cíns. Is maith rud éon fóna bheith in aice láimhe agus just tafad a bheith íana bheith sin nó éiscrísís legur féad leat fille éir. Mar líon éad níos meas ná smaoine maithe agat agus an sin é ligean in nearmad agus nach féad leat fille éir an sin. Mar sin éon chéadú dói agus tá agam Cultúr bhfuil an bheas agam arthe ná beorc agus is breála í maráil ar a crotheacht agus an chuí gannn si aráha rud agus nach machchasad riomh go éon chéadú eile teochach óna contas nó óna béal agus rinne si aglah bhád ó hin inar phléisí a phróiseas féin agus labhair si an faoin anrial agus faoin rial atá le stip a gach duine. Agus déir si má róisín tú ar maidin agus má bhreathan tú anrialach gur cheartad é sin na ligean amach agus gur cheartad bheith crothach agus gachar le scrísís, gan óir gan agar dír gach smaoineh a chuir síos. Agus an sin lá eile nar róisín tú agus nar a bhreathan tú níos agarthe nó níos ciúine beidir agus ggóil an spás aganna agat le díróisteach ar an agarthireacht nó ar suirt chuí a chur ar chóirsaí becheart é sin íanamh an sin. Gan íirecht díanamh tú héanamh rúisteach san agarthireacht má bhreathan tú cinál fiáin láirle agus braham goil sin antáchtach gur an chóirle é sin agus déanam é sin na chuid ibre chomá. Mar sin is dóim seineamainis pí a rap rinne mé do chomórtas rec fithe sé sin siom a spás rapper ó antóir éid ar áiríon taí agus a hain le daine is dói a sprág daine agus is sé tá a rap na ceiliúre ar phobal na Gaeilge san Gaeltacht san Gaeltacht agus na daine éagsúla ar fad atá mar chuidead an phobal sin agus atá ag cabhair le chéile an pobal sin a chuineáil gimocht agus a chuineáil beo agus bríomhar ag an am céanna. Mar sin sein mé pí sin inis. Gure, a bhacha sibh an nuacht inniu, dúra mána gurí mé a chur faoi brú sean scéala ó sé dégus a hain iad a rágur bit a chwaibh mé ach se mé fós anion gach geráin i méal a ghail a husli mé an táin nuair a ugann si má bhás le an mé go ord mar a fatalí a bhaid mé am a hamadáin. Ní hicann si le chéad rud chum na faoin arm beag gail is an síl tarú. Tá mé chuineal gail in an dults mé a láirteag an cuir col ag na gail óga a gail ó foc go foc i deile bhainteal daine is a snow. Package bag fries per the lager of club. Tá mé beo mé an phobal gallery úchas dó. Díomhhuit, siom a spás. Díomhhuit, siom a spás ní me go le an áit. Díomhhuit, siom a spás. Díomhhuit, siom a spás ní me go le an áit. Díomhhuit, siom a spás. Díomhhuit, siom a spás ní me go le an áit. Díomhhuit,
Siom spás Díomhaid siom spás ní gal Ní capis imle ag Ceardlann le Gaeltacht Dúirí ag sinnim tuldún an tauchaí Bród ar góirí ag marseás na sálaí Flaie ag córa le mérí agi Feristig jarag le dígra sé sfarag Leopard bum bags is small and more cans made a vanity band phenomenal band Tá mé an ó bheas na iarthaí me cead Caint creachna san sa Gaeltacht Bhí nuachain seoiríonn na cáireach Bhí folamúir yogat in na iarach Bhí leannig á labhróidh le na naithreach Caint creachna san sa Gaeltacht Bhí nuachain seoiríonn na cáireach Bhí folamúir yogat in na iarach Bhí leannig á labhróidh le na máireach Díomhaid siom spás Díomhaid siom spás ní gal an áit Díomhaid siom spás Díomhaid siom spás ní gal an áit Díomhaid siom spás Díomhaid siom spás ní gal an áit Díomhaid siom spás Díomhaid siom spás ní gal an áit Díomhaid siom spás Díomhaid siom spás ní gal an áit Díomhaid siom spás Díomhaid siom spás ní gal an áit Díomhaid siom spás Díomhaid siom spás ní gal an áit Díomhaid siom spás Díomhaid siom spás ní gal an áit Leis rap sin hála me go raibh an Gaeilge í féin a Caint agus hasú am chur a gcoinn smaoinemh gur cinál íbertach í an Gaeilge atá ag folingt agus atá úsad imhail a báis agus i lehéid. Agus saolaíonn í leis na carachtar is láidere beidir I litríocht na Gaeilge agus is stair na Gaeilge aber méh agus Caitríona Fáidín aber ó chréine ciile agus an splanc atá na daine sin. Go labhraíonn siad arás agus dámach an Gaeilge beo mar dhuine ní laigh sí síos agus ní heasach sí siar ach bheadh siad trid le daine a bheadh dá cáine agus sin é heasú míanamh sa géad chuid den rap agus ina dhí sin tain sé níos mó I dro tá cinál listáil a gceist agus díreach ceillir a dhéanamh ar chuid is na rudaí is táchtaí agus is mó cuidtíomh ní idir fad mar níor dul an spáisián agus tá éidir sin na tarlú is íon na Gaeilge ach cuid is na rudaí sin a dhéanann an pobal speisialta stocha. Is le Doja Cat an rion foiime agus liomsa an sin na lyricí agus sé mo glórtáil chluiste. Is dói ruta táchtach faoi sin agus me caint faoin phróiseas a bhain leis an rap sin a chuma ná gur an bunar an chluiste agus gur hain foiineh agus beocht an bhhanáid an gomórliam agus an teachtareacht freisin is dói gur hiigme an teachtareacht agus sin teachtareacht tá anna seo mise ghlacliam go bunasach tá a chun marachtáil mar go bhhailm agus ní mór do dhaoine dír ghlaca lei sin agus bachas chum go raibh cinál cean go anna láidir idir sin agus an chuí míon pobal na Gaeilge chuma I trá leo I duine rudí spéisiúil I duine rudí iontacha agus a rá támuidan seo ghlach leis sin. Mar sin tháinig an dára sin le chéile maintain nuair bhí mé géisteach leis an mnáran. Agus an rud rinne mé sin agus is dócha go seo antáchtach ná gur lig mé don áran sin don bhain legan agus don legan gan na focail bhí legan karaoke ar YouTube so lig mé dó sin go timppla agus timppla ríiste mé int an fáhád solar hasam me a bheith scríb rudí síos. nó de deoch lína chuúm ríist chuirn síos é nó bheith ggéire ó becheartm an duine seo chuirsteach an nó an grúpa sin nó lehéid sin. So ar fáhád agus tú a pléile rud mar seo is práiseach é tá smaointe ar fud na háite níl éon agar ná rial ná cíl a bhaint as mé a scríomh agat go dtí go dagan tú ag phróiseas agarthireachta. Agus faoin am sin ar a tháinig mé héige sin bhíos agam hana siad íon chuí bhfuil an tárann seo tócaí siad iad na PC atá an mar sin tá PC go tús cinál introir é agus in sin tugann sé sin is seach sa gcuirfa tú. Mar sin bhíos agam gran na PC éagsúla sin na tastal agus ní raibh duine an sin nach rudí óg timppla go dtí go rá an rud ar fad an. Agus braméis sin go mór mar an tatú chun tuairt faoi fíosa ealaíne a chuma is má an rud é srían árid a bheith airt. Tá sé go deas gachrad a ligan amach, gachrad chuir síos, ach nar bhíon srín a cíntáin sé sin struchttar in áran
gomach versaí in áiteach áard agus gomach cuairfáile teachtasteach agus gur cheart gomach ceanglaid an dárad, nó i gás dáin dáach madaireacht agat, nó fiú scéim hínlí ríme, nó beidir gnéirtha le tain fiú bé trí rang sa dáin. agus bháilm sinna phlééis a géad ran é sinna phlééis a dar ran agus é sin i dhéanamh sa trí ran agus nach ferbert ó ran go chéile. Cabhraíonn sé sin go mór is dói agach a thuirtrit tuairt faoi. Mar ní léonú ní scanrú ná lehanach bán agus má haigeann tú, ok, búm búm búm, sin é bheith an, agus an sin réir chéile na PC sinna lína isteach, tá sé sin níos éasca ná ddíoch breanú ar rud omlán oscailte agus fullmh agus íirecht dhéanamh é sinna líana le rud críochnathe. Is dóíonn sin go practicúil an chuí nearla mé an rap sin ná úsáidim bog ara siar náisce faoin se oscailte go bhistam dar banam Audacity agus tógann se tamil dul a hir in na feimime atá leis ach is féidir annach chu dhéanamh leis. Agus bhain me úsáid a sin chomá an sin le déirnas le hárannach ar le chéile don grúpa sóisialta an cuir córa fuairmuid cúpla áránaí in áiteach éagsúil ar fud na tíre ar fud na hórpa agus rinne siad ar fad tafada ar a péna cána agus bhí me ná na gohannaí ar fadach ar le chéile leiste de Audacity chun sort cór i dhéanamh gus na daoine seo a bhí ar fud na háite. Rud a bhí an deas agus rinne muid árán dar teidil an Wellerman éireach in Puerto Vallarta. Fuairmuid inspiráid ó scéal a hála sa Céadaoine agus chuirmuid le chéile é leis an Wellerman an rácán mar sin a bhí go mór i méle phobal ag tús na bliana. Agus chuirmuid an darrad sin le chéile in nGaeilge. Agus is fiú go mór éisteach leis sin chomá. Agus le Audacity a rinne mé é sin agus is féidir annach chud a dhéanamh leis sin. So chuir mé mo chuid lyricí mise rá leis an gceol in Audacity, rinne mé aspórtá leir sin, agus an sin chuir mé isteach in iMovie é. Agus bhí mé an sin an físeán a thógáil ar an track an sin. Agus tá iMovie go maith hiige le héad frisin. Ní héon Blockbuster atá sa méid atá déanta go an sin agus féidir annach chud a dhéanamh leis. Mar sin chuir mé na PC físe isteach an sin, agus an sin bhfuil me úsáid as PowerPoint chun na lyricí a chur isteach, chun go méidir sé tíocht isteach ag pointí ords, agus is féidir annach chud dhéanamh le PowerPoint ar a gcuí sin chomá. Mar sin tá cúpla céim sin agus ag gach pointe tá sort scéal eile a testáil nó tá crothaíocht de chinál eile a testáil, ach braham go gcuireann sé go mór leis go bhfuil na físeáin sin le feiceáil nó go bhfuil na focail le feiceáil éir, agus gur féidir annach chud a dhéanamh leis. Maidir leis an rud a chur láthir an sin, táim sé soach séomh nar bhí me Caint agus bíon daoine árá sin fum agus dúirt siad nach saoilódaís riomh fum go mo rapper ban. Tá cinál stíl ar lethe testáil nar bhíonn tú ina bhain agus ní mór cleachtaíanamh leis. Agus bhíoch an cin chuí a laighean na focail leis an muile chuma. Agus bhí mé rá dhéanamh bhí máir san beg anseo agus stoi gur cheap na córas ní gra crackáilte ag scartí amach raps in nGaeilge an saoir se caite ach bíonn sin le duine agus rud a bhí anchair a chumsa ná nar bhíonn tú ina bhain go háirid má bhíonn tú is spás beg mar a bhí mise can tú a haolú go bhfuil do glóir gá chur níos foiite amach ná díreach an seomra ina bhfuil tú. Can tú a haolú go bhfuil tú agus é sin a chleachta do glóir a chur méidir wet, agus an sin do glóir a chur gábhéidir wet, agus an sin do glóir a chur go dtí an taobhheilech an tráid abir. Agus féchan ar cad dhéanann sé sin do glóir. Rud eile tá an is dói ná cheart go maithe scartíil an tamar fad, ba cheart go cudaní árid níos garbh béidir, agus cudna eile níos séimhe, agus gomach éagsúlacht is tócha sa sro tás rud. Agus níam seacha tasú amach ar seo tuigann si ar fad é sin ní héon saneolaí méis na rudí se ach se rudí a chairú lumsa agus beidir charóch leat sa chuma le tuairt faoi agus le tosú. Agus rud eile ná go depaig art go cínte agus tepan ar an go minic bhainm trí leat rudí agus bíonn siad go donna
agus ní léon dá bhealach lééis sin ará. Ach is fiú sin íon mar fólamín tú bhaid. Fólamín tú nach nibríonn sé sin mar hampla. Beidir tepan líne agus deir tú níl sé sin a go isteach san muile. Beidir gur gá písa a haint i meallach Caint ó híh na rihiime de le go racha sé isteach. nó le go mé sin níos spéisiúla chumá, mar bhí cheart gomach éagsúlacht sa rihim atá sa rud chumá más raptá gist. Feice mé sin im chuid ealaíne sna pictiúr chumá uaireanta ranó a focail, ranín focail agus an trí las féchant an féidirlam é iompú ina pictiúr. Uaireanta nearílam agus cá mé agla leataí fa lei, fa seachtain, fa coppla seachtain, agus fille éidir sin agus tuairt fíríist. Agus go minic idir an dáilín bram go méidir go míon de intin in ganistit fiú bín sé fósa gobaréid agus in sin ar a éileann tú éid agus nuair a chuireann tú peann le pápéir nó peann lua le pápéir an sin go dagan na smaointe sin amach i gceart chuit agus go naidíonn leat an sin. Ach tá sé tácht a choríis gan rudí a chaamh amach nuair nach mí tú sásta leo a chiad a chuineáil mar a bhain ábhar le gur féad le tógáil ar ríist in í sin. Táach an rap eile a henim ó ibanis seo ceann ar teidir ní é agus tá scríomh mé an ceann seo in ómós do charamórlam agus duine tá is go bhaim orm cír ní é duine lua me hána. Bhfuil mé hééis cóhrúpa ealaíonna a bhhainú leihí dar bannam éireach aiteach Gaeilge agus tá an grúpa sin ceapaí cabhrú le daoine aiteacha atá i gcobair tríomheán na Gaeilge sa geol sa scríneoireacht san rámaíocht san healaíonna ar fad. Cuineál orthab i gcobair tríomheán na Gaeilge agus a bheith i deagháil le healaíontóirí eile atá i gcobair sa réimse sin. Agus tugann an grúpa sin an spréag agam na rudí a dhéanann siad agus dtíocht tuisgúil siad an agus tuisgo dtugam ghuileacht féchan an agus lucht éisteachta. Tá géire sihir in Gaeilge agus atá ag cruthú iad féin chuma. Mar sin scríomh mé an rap seo de chéire tá breá agus siad a rinne mé a ríist thug mé bun rion foiime ó sheothar eile siamír sa gás seo ealaíontóir a hainnín go mórlam hain agus le chéire agus ríist lig me don cheol go timppla me cheán, bhá mé tríal as as rihimí éagsúla. Uaireanta bíonn sé sinna gceist. Bhí a siú timppla thart ar náit bhui me mo chomhlaí leis an clúsnain seo orm agus an legan karaoke á. Agus tíoch it an ruidir nos agus tíoch a bhain trí las rudaí an bhealach sé sin an sin. An bhealach ta an seo nó ta. Céanáis buile nó céanáis rihime i dibreoch leis an rud. Agus nuair a bhíonn sé sin an sin tuigeann tú bhfuil siad iad na sríontatáram agus cá mé focail chuirteach an seanis. Agus an sin chuann tú na smaointe a bhí agat na lyricí le chéile leis na rihimí sin atá agat agus féidir tú rud deas a dhéanamh. Mar sin Shine mé an písa sin in is chuoib, seo ní é. Dí chuomh chuoine úsla mar sléibh, se thugí mé ó bhile a líon an ghil. Teachtar mé éist le scéal faoi chuoine mó táchtach, i mór a réim, plúr na man, perla gal na réalt, fila mór na híise seo. Cé hain, seaús bí dásan leis sé chéile chuirí mé a nana chuoh fan rí na héicse. Ní é chéad an píra, fanile a chuir an focail recordvéile dúna tá sí fio chuir. Áhfuil iníon tíre champín after Gaeilge is fiador bríre. Ní é go mar sí bil, fila íos fragan tan na Gael le na glór. Fila íos fragan tan na Gael le na glór. Ní é go mar sí bil, fila íos fragan tan na Gael le na glór. Fila íos fragan tan na Gael le na glór. Lóchar na tauchaí a lasan na slí, bun na thorrech is má thur filí. Pliscin si is seachas berin léinn sprí. Peáit in a wisin jo a tú ealaíon, si an Ceardlann i garí ard gan lín. Seo nach leúlach le cúla roníis, ní sin na ban is céad na scín. Is se chur is tús le hebheocha na trí. What the fuckle? What the fuckle? Rifa a seachol fa dor de cheanna hochal, éis de bhéil, ní wein de chuúla ní, gá súsar tain, ní wein de Philippín, beanna dan na gcóí an í fiú an tola gón, cóirleú ag an fiú do bhí mo chasa leo. Cuine an misneach is ordaigh do glór, stay hydrated is average no. Ní é, chéad
éad an cura Banna le a chuir an focail reice bhéile daoine tá sí fíochhair Áil iníon tíre seampínachta Gaeilge is Céadaoine bríomhre Ní é go mar sí beo Fila iad bragan tan a Gaeilge lena glór Fila iad bragan tan a Gaeilge lena glór Ní é go mar sí beo Fila iad bragan tan a Gaeilge lena glór Fila iad bragan tan a Gaeilge lena glór Léichlún para, fila wala fi Fréfacha a muia was in lewn hir igi Rí ishe kira, gaslioch na mani Go mar sí go rausi ar chuishwar a wachataí Ní é go mar sí beo Fila iad bragan tan a Gaeilge lena glór Fila iad bragan tan a Gaeilge lena glór Álaín is tóiste Ag Gaeilgeánta go drámaí go ceolhar Ag cur leis an éagse I dóla An rud is fear ó ré nula ní ghómail Ard aclaí álaín is tóiste Ag Gaeilgeánta go drámaí go ceolhar Ag drochtal múrtha móra euros ó dólain Cata dianta ato hen Ceardlann O sáte an chwil go háirta na manisteach A tugus lúsin dúise cumarsáide ag an iireachtas Maic in na glas brag go bhfuil na caharach Flúnú a bard ar an bódan is aharach Ní é go mar sí beo Fila iad bragan tan a Gaeilge lena glór Fila iad bragan tan a Gaeilge lena glór Ní é go mar sí beo Fila iad bragan tan a Gaeilge lena glór Fila iad bragan tan a Gaeilge lena glór Bin agaí ní é an sin rap faoi bhín bhile círe ní é. Agus a hiigme gur bhfuilm tagartí go leor a chur isteach dá cuid saothar. Agus tá sé sin le feiceáil sa rap. Ar bhealach, bhí me atógáil ar rúnla an dáin bhulta aber ruidir I dhéanach na fili fadó ag mulla duine as na buine takeab aber dhéanach na fili é dá dísigh. Agus bhí sé sinna gceiste go mar bhealach é sin dhéanamh ach an sin é dhéanamh meallach nua trí bhean an rap. Agus tá nearttagartaí do gháanta le círe seo nach leathúlach aber bín si caint fao sin stána an spéisiú lei sin faoin gaoth maithín sé bheith do Gaeilgeoir carach mar a bunan le Gaeilgeirí na Gaeltachta. Nuair a léirm faoin gur an gealaí sin tagart don iarmhaíocht don álainn faoi bhíonta agus don cuachtach agus uaigneach cinál. An sin I dro dhearre an rap tá tagartí don náit ar baiste agus sin is dói rud atá an ó na fili fadó labhróid faoi dhéanalach an tísigh nó an duine tá bhla agus labhróid faoi na fréomhacha tá acab. Agus an sin dar nó tá compra dinta agam idir círe agus núlaí ghónail file mór a bháin le ré intí agus tá fós a mór a ré me áíre duine na fili is mó tá hart. Agus an sin chomáile sin mór I wacataí duine do bhór ilí na Gaeilge iní bhhaú an stáit I héin seán a riadan agus mar sin ó deir an trúir a luútar le chéile go minic agus a bhfuil filíocht na Gaeilge go mór faoine gomín agus dar nó faoine cumín sé. Mar sin heasta bim sin ar fad a chuirteach sa scéal, tá ceol agin dearan ar thosaigh macána agus siad atá déanta agam leis sin ná cuairfa atá ag círe ina dáin rudaí nach mailim faoi éireannig maná a iompú bunos cín. Is fiú go mór éisteach leis an dáin sin ó chéire agus tá macala nó cinál scáthán de chuairfa seice sa bísa beg chun áran ag an deire sin. Mar labhraíonn sí sa dáin faoi air dar bannam Ceardlann atá cáin na man agus a déir nach mai leis faoi éireannig mrá go bhfuil siad ráhar grán agus béal scuilte. Mar sin nuair deireadh ard aclaí álainn is tóiste sé bhhailart atá gceist agus heastal a mééis sin dhéanamh sa gcuid canta chun áran. Mar sin é ní é chuoibann sin agus phléimiid sin spás chomá. Tá mu chun é ága le sin mar déting se bheith caint fan le mar eall ar seo fe seachtaí agus go ddíhann is málan bheitthe caint hína rudí sin mar sin má heasí nó aine teachta deagháilm
tá fáilte roimh é sin íanamh tá mé ar Twitter Eoin Mc Evoy nó tucha sibh orm ar Labhróidh UCD ach an aird agus chuirring anáilte rih a hiile lé maráir seo. Agus da bheith think díoch rud amháin eile rá líb sa le nuín sé sin díoch bain trí las tú hain. Tá an sult le baint as an cumadóireacht as an éalaín. Tá an sólas le baint as bheith ag lé le rudaí chomh mion sin agus ar feadrééis cho fada sin. Is féad leat éilú isteach san éalaín ón saoile tar timpplaring agus díoch fear de chumpórt an. Agus tá pléisiir I baint le bheith áínt le daine chuma. Mar sin go buíochas sochraí le chlár agus le heisling as a gcuire bheith líb inniuh chun labhairt faoi na phróiseas éalaín, éalaíne agus na rudaí atá bon agam. Gur míle maith agaí.